Zigzag, zigzag. Oro na. Bwsang kode. Emni to chwng tini Basuli besi o dur dur program khai tongmani, tai chwng flag kai tongmani. Gabri bising no chwng loge loge khnakha yang tini kisa Basuli bising ni 1 number ward o Lokhiram para o. Chini bukhuk belai sori hamya kwlaijak hinwi khwnai. Khwnama loge loge chwng oro phaina tini oro chuba phaikha. Sabo rok chuba phaikha? Chini 19 Amtwng block ni MDC sir Umashankar Debbarma. Rogi wngnani mung khe tamo? Bwswk umor wng khna bini? Sukusari Debbarma. Bwswk umor wng khna? Umor 35 rok. Bo hai tamo jwngjal rok manjak bo? Bo cancer rok ni mane manjak kwlai tongmani khwnamani. Abono khwnai norok kisa chuba phaikha ta na? Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bwskangni ADC chongmari bumari o vote rwnai! Ano chongmari vote rwnai! Bwskangni TTAADC chongmari bumari o vote rwnai! Ano chongmari vote rwnai! Bwskangni chongmari o TTAADC bumari o vote rwnai! Ano chongmari vote rwnai! Media rokno norok nugwi tongnai chini 19 Amtwlwi Golaghati ni bisingo chwng protekta salo kaisa kaisa bisio chwng kisa door to door khlaio tei chini flag kaimung panda choli tongo. Chini naharmung omono bubagrano kwplai khlai rohornani, agini sai phano teibo kwbang mari bai bubagrano chwng chini thansa ni mari phunugwi chwng o jagani theke bubagrani je chongjak prathino pass khlainai rohornani obono chini somoi tangwi nongkhorlaijak. Chwng jotono tini mo haino hai Chorilam block hai khe bo 19 Amtwlwi Golaghati ni bisingo Bastoli bisingo chwng omo door to door tei flag kaimani chengwi tongo. Mo hai kheno chwng khwna bo chengnai, daily no chengwi thangsinai election joto din porjonto election jora, chini bubagrano phan rwnani bagwi, chini jodio tabuk phano prathi thik wngya kho, hai phano chwng kuno kebo prathini bagwi chwng prochar khlaiya, chwng bas mothani bagwi chini bubagra jano chongwi rwo, bono no chwng oro kwplai khlai rohorlainai hinwi nai samai tangwi nongkhorlaijak. Omo hai kheno chwng tini Bastoli o nongkhorlaijak. Oro phai manjak kha chini YTF ni 19 Amtwlwi Golaghati ni president Radhacharan, chini central ni Biswajit, tei kwbangma chini oroni YTF ni chini o bisini chairman tei oroni lukurok YTF tei mothani joto lukurokno chwng bai baksa oro hohom dodom khe pal baksa khe nongkhorlaijak. Motha rok ki single da batanai na bo hai? Motha single da single batanai alliance dangnai abo chwng saimanya, chwng khoj bo najakya, chwng chini bubagra ni uporo chini puitu tongo, biswas tongo, bubagra je decision nao chwng a decision no manwi nanai. Chwng abono bar bar sai tongo, puila jati ulo party, tarpore prathi, aboni bagwino chwng abono rwgwino samung khlai tongo, bubagrani je decision namani chwng abono no palon khlainai. Tini bo jaga norok abo kothoma khe? Tini mo Bastoli bisi. Bastoli bisi o kalaini khe?